Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangittussanngorparput, minutsit 30 kingulliit aallartittussanngorput GSS-ip Nuumminngaanneersup aamma N-85 Narsaminngaanneersup unammineranni. Unammineq pissanganartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, N-85 arfinileraaqqavoq, GSS 27-aartoq. Ukiut kingulliit arlallit nunatsinni pissartaasartut ukioq manna GSS pissartanngoqqissinnaasutut ilimanaateqarluarput. N-85 pissartanngorniunnerni qanoq inissikkumaarnersut suli nalunarallarpoq. Ukioq manna angutit unammisaqattaarneranni iligiit arfineq-marluk peqataapput. N-85-ip aamma Qaanqaap Qaanaaminngaanneersup unamminerat aalajangiisuujumaarpoq. Kikkut normu femminngorniunnermi unammiumaarnersut. Tassa Qaanqaap aamma N-85 arfininngorpat nalunaaqutaq ataaseq qeqqaninngaanniit unammisussaapput. Tamarmik maannamut suli ajugaanikuunngillat, taakkunani ajugaasut ilimanarpoq tassa normu femminngorniunnermi unammiumaarput, arfininngorpallu taakku unammineranni ajorsartuusut. Tassaassaajunnarsipput ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni normu syvanngortut. Taavalu tassa minutsit 30 kingulliit aallartissallugit piareerput. Dommeri Otto Larsen Aasianninngaanneersoq siggarpoq uani unamminermi dommerioqatigalugu Oluf Josefsen Maniitsuminngaanneersoq. GSS-imi arsartut tamangajammik qasuersaartinneqareerput, kisiannili una titarnerup killinganni nikorfasoq Iqalunnguaq suli eqqissisimaartinneqanngilaq. Aamma qasunissaa ilimajunngilaa, qasujaatsorujussuuvoq Iqalunnguaq. N-85-ermiut Nuka Peter Ottosenertaat maanna aneqqissimavoq, naluara arlaatigut ippigisaqalaarnersoq imaluunniit qasunermik tamanna peqquteqarnersoq. Isertitseriartussatut N-85-ermiut isumalluutigigamikku. Milo Rosing uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Taamalu GSS 28-aartillugu. Unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit aallartissapput maani Inussivimmi. Tassani arnani siulliullutik unammissallutik Kaassassuk aamma Nagdlunguaq. Taavalu unammineq unammersuarnerit ingerlanneqarneranni inissinniunnissanut pingaarutilerujussuaq. Nalunaaqutaq pingasut qeqqaninngaanniit aallartissaaq, tassani unammissammata Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Danny Brahms unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma mumereernermi aatsaat isertinneqarpoq Danny Brandt. Taamaalilluni GSS maannakkut 29-aarpoq. Narsarmiut GSS-ikkut siuaqqallutik strafferlutik isertitseriartussanngorput, titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Bruno Bager assersuimmat mianersoqqussummillu aamma nittaavigineqarpoq. GSS-iminngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Bruno Bager. N-85-iminngaanniit Akka Olsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Lars Jørgen Petersen inissilluaqalugu isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Lars Jørgen Petersen. GSS maannakkut sassasinnerulluni assersuilerpoq, unammineq aallartimmat 6-0-imik 3 meterikkut tikillugu sassaqattaaginnarlutik assersuereerlutik maannakkut 4-2-mik eqqaanarnerusumik assersuipput. Immaqaana sapinngisamik målinik amerlanerpaanik ajugaaniarlutik siuaqqasut arsanik akikitsunik pissarsisaqattaarniarlutik. Periarfissangaatsiarsuaq Lars Jørgen isertinngitsooqqatarpaa. N-85-ermiut aamma taarsiillattaapput maannakkut isersimatinneqarluni. David Janussen maannakkut arsamik ingerlatsisoq. Tunniuteriakkanilu iluatsinngilaa. Milo Rosing. Uani unamminermi qulingiluassaa isertitsilluni GSS 31-artippaa. Milo Rosing. Titarnerup killinganut tunniuteriarneqartoq aamma iluatsinneqanngilaq. Rune Bager uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaalillutillu GSS-ermiut maanna 32-arput. Taamatut ingerlaannassagunik måli 50 tangoriaannaavaat. Ja. Arnat unammineranni GSS-ip Norsaq HC-llu unammineranni GSS-ip arnartaasa måli 50 angunngeqqalaaramikkit uuma unamminerup aallartinngilaarnerani. Soorluuna arnartatik immaqa anguniarsarissagaat. Sungiusaasoq taannaavoq arnani angutinilu. Minutsit arfinilingajaat ingerlareerput mumereernermi. Eqalunnguaq Christiansen sallorittaallualaavippoq. Sallorittagaalu aamma qungujulaarlutillugu. Eqalunnguaq Christiansenip uani unamminermi isertitaasa arfernat. Taamaalilluni GSS 33-aartillugu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Danny Brandtip arsaq tigusimammagu N-85 frikastertinneqarpoq. Eqalunnguaq Christiansenip uani unamminermi isertitami arfineq-aappaat isertillugu GSS 34-aartippaa. Eqalunnguaq kontrani assut iluaqutaasarpoq. Sukkasuumik apuutipallattarami taamaasilluni GSS-imut tunisassat amerlanerusarlutik. Suu, amerlanngillat titarnerup killinganiittartut sukkasuumik saassussisoqartillugu taama sukkatigisumik arsarfigilluta tungaanut apuutipallattartut. Siulliit ilaanniilluni Eqalunnguaq qummut apuutereertarpoq. Akeqqanut GSS-imut unammisunut paarisassat amerlanerugaamik paatsiveerukkaangata tunisassaqarluartarneq iluaqutigisarpoq, Aleqa aamma aallaqqereerpoq. Rune Bager uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat GSS-ermiut 35-aarput. M-85-ermiunit arsaq anisinneqarmat teqeqquaninngaanniit GSS-ermiut arsamik aallartitsissanngorput. Milo Rosing. Uani unamminermi qulissaa isertitsimmat GSS-ermiut 36-aarput. GSS 36-aarput, qulissaa isertitsivoq Milo Rosing. Taamaattoq uani unamminermi GSS-ermiut uani unammersuarnermi suli misilinneqanngitsumik målmandimik målertitsissanersut. Suli uani unammersuartoqarnerani målmandimik isertitsisumik takunngilagut. Naluara Otto Larsenip una suna siggassutiginera, immaqaana driblersoralugu, tigoqqilersoralugu dobbelt driblingimut siggaraluartoq. Nuka Heilmannip Eqalunnguaq Christiansenimut tunniulluarpaa. Eqalunnguullu uani unamminermi isertitami arfineq-pingajuat isertillugu. Christiansen isertitami arfineq-pingajussaa. Nangaasoraluarsinnarluni misilikkaluaqaa. Ussernartorsuup tikimmani. Suu. Illoqarpallaannguatsiarunaraluarpoq uani. Danny Brandtip uani unamminermi isertitami aappaat taamaalilluni isertippaa. Inuk Olsenip iserteriaraa. Målimiittuusup Malik Joseniusip asserlualaavippaa. Lars Jørgen Petersen. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat GSS-ermiut maannakkut 39-aarput. Ilaana minutsit 12 aatsaat angunermassuk målit 50-it angukuttoorsinnaavaat. Qoriarpara 61-62. Lidt. Summa 55 eqqaaniissagunarsipput. GSS 40-aarput, pingajussaassooq Nuka Pilo Heilmann. Titarnerup killinganut tunineqartoq Niels Fontain quaakkami taamaalilluni periarfissangaatsiarsuaq atunngitsoorpaa. Danny Brandtip. Inuk Olsen. Isertitsinissaanut. Isertitseriarnissaanut periarfissarsitillualaavippaa. Uanilu unamminermi siullermeerluni Eqalunnguaq Christiansen GSS-ermiunut qasuersaartinneqarpoq. Målmand akunnattoortillualaavippaa Milo Rosingip. Uani unamminermi Andreas Lorentzen isertinniarneqarsimagunanngimmat Inuk Olsen titarnerup killinganiitinneqarpoq. Milo Rosing. Nuka Peter Ottosen. Assut Patricki tigusillattaavoq. Siusungaatsiartumik isertitsinngillat Narsarmiut. Danny Brandt. Pingajussaa isertitsivoq. Team timeout. N-85-ermiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Anguniassagunikkit GSS-ikkut avaara qanormita oqaaseqassava? Aap. Takanna arlaatigut tunioraannerit qanoq ingerlannissaat eqqartunnguatsiarpaat. Ilimanarpoq GSS-ikkut massakkut vippinik taasartagaannik misileraassasut. Tassa arsartoq qangatareerluni arsamik tunisittarnera ilimanarpoq marluk pingasoriarlugu tunniullugu misilinniarsarisinnaassagaat, taanna ilimagilaarsinnaavara. Naqalunnguaq Christiansen unamminerup sinnera iseqqittussaasimarpasinnginnami takanna kiatini unammissutigisani peereerpaa. Tigummineqarmat N-85-ermiut maannakkut frikastertussanngorput. Lars Hjorth nukittuukasiugami imaasiallaannaq. Qaangiussaaneq ajorpoq. Nuka Petersen aportaavoq. Lars Ole Lyberth uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaasilluni GSS 44-rtillugu. GSS-ermiullu målimiittuminnik maannakkut taarseeqqipput. Isak Olsen isertinneqarmat Patrick Frederiksen ajunngivissumik arsareersoq maanna anisinneqarluni. Danny Brandt maannakkut isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni GSS 45-rtippaa. Maanna minutsit 14 amigaataalerput unamminerup naammassinissaanut. Mumereernermi kingorna Narsarmiut suli isertitsinngillat. Pissanganarpoq unammineq naallugu taamaassanersoq. Akkaaq Olsen strafferluni isertitsinera eqqaassanngikkaanni. Uffami. Ammasumi arsarnermi suli isertitsinngillat. Suu. Taamaannguaq oqarniarlunga. GSS assersuisui utaqqerusaaginnarput N-85 qanoq aallartitsiumaarnissaanut. Niels Fontain. N-85-iminngaanniit isertitsivoq, taamaalillunilu N-85 arfineq pingasoqartippaa. Soorlumi vippernialinnguatsiartut. Titarnerup killingani Inuk Olsen aallartitseriartissinnarlugu. Danny Brandt. Tallimassaa isertitsivoq. Danny Brandt. Nuka Peter illoqarpallaanngiavikkaluarpoq. Otto sikkangajaavikkaluarpoq. Hans Josenius. Danny Brandt, uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Taamaalillunilu GSS 47-aarpoq. Assut Narsarmiut arsaqarnatik aalallualaavipput. Rune Bager, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Aammalu GSS 48-aartillugu. Nuka Peter ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, kisianni aamma Isak Olsen takanna piareersimalluarpoq. Danny Brandt piseqqusaarutip naternik nipputsinneqarsimasoq tummarnerani quaakkami aatsaaginnaq. GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. N-85-iminngaanniit isertitseriartussanngorpoq. Karl Frederik Junior Frederiksen isertitsimmat GSS-ermiut 49-aarput. Soorluuna 55 missaa anguniarpasikkaat. Suu. Taamaalilluni 50 angoqaat. Lars Ole Lyberth isertitsimmat. Lars Ole Lyberth. Nuka Peter Ottosen misilerajuarsinnaagaluarpoq, kisianni GSS-ip passersuisui tassa utaqqeruusaaginnartaramik inissisimalluarlutillu. Taamannak annerusumik silataaneertoqartussaatinnagu utaqqerujuuginnarpaat måleriartoqarnissaa. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nuka Peterip nammineq apuuteriarsimasinnaagunaraluarpaa aatsaaginnaq. Maannalu Lars Ole Lyberthip uani unamminermi isertitami tallimaat isertippaa. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaanissaq ajornakusuulaarpoq GSS iligiittut suleqatigilluarnermiut taamatut siuaqqalluarami kisianni taamaattoq Milo Rosing aamma Eqalunnguaq Christiansen GSS-imi arsarluaqaat. Milolu Eqalunnguallu anereerneranni målinik angummassinnaasut Karl Frederik Dani Lars Olilu angusinnaassagunikku aamma toqqagaariaannaapput. Milo unamminermi massakkut isertitsinerpaagallarpoq aqqanileraaqqalluni. Nuka Peter Ottesen aportaaginnartuusigaluarpoq kisianni tigummineqarmat N-85 frikastertinneqarpoq. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi isertitami arfernat isertillugu GSS 52-eqartippaa. Målimiittuusut assigiinngissutigilaarpaat taanna, Isak Olsenip Patrick Frederiksenillu. Isak Olsenip siumut ungasiakkaaq tunniussineq nuannarilluartuugaa Patrick Frederiksen isersimanermini qaninnermut tunniunniarnerusarlugu. Tassani miloriussinikkut taamatut Isak imminut tatigilluinnartupilussuuvoq nangaariarnanilu miloriuttarlugu misigigaangami tunniussinnaallugu. Patricki takuarput akunnattuulaarluni qaninnermut tunisassarsiortartoq. Taakku unamminermi pingaarutilinni pingaaruteqartorujussuusinnaapput pissangalernermi taamatut Frederik nangaariannginnissamut soorluuna isikkammikkunaraluaraa Lars Olep uani. Aap. Minutsit tallimat sekundillu 30 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Qaatigeqqissinnaavarput unammisaqattaarnerat, aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallartissapput. Arnat siulliullutik unammissapput. Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu unammineq pissanganassagunaqisoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Anersaaq HC Aasianninngaanneersoq angutini unammissapput nalunaaqutaq pingasut-qeqqa. Taavalu sisamaninngaanniit arnani Nuuk aamma Norsaq HC unammissapput. Taavalu arnani SAK aamma Nagdlunguaq nalunaaqutaq arfineq-qeqqaninngaanniit unammissapput. Bruno Bager aatsaannaq isertitsivoq arfineq-aappassaa. Taavalu aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut angutini unammissapput Nagdlunguaq aamma SAK. Naagga. Taannaana tallimanngorpat pisussaq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput arnani GSS aamma SAK. Taakku sioqqullugit arfineq-qeqqaninngaanniit unammissapput QNQ aamma GSS. Taavalu Nuuk SAK-lu angutini kingulliullutik unammiumaarlutik. Taanna unammineq aamma akersuuffiungaatsiarsinnaavoq aqagu Nuuk SAK-llu unamminissaat. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq GSS 55-eqartillugu. Lars Jørgen Petersen isertitami pingajussaa. N-85-ermiut nuarlaannik misileriassanerpat. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Lars Ole Lyberth isertitami arfineq-aappassaa. Minutsit pingasut sinilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Maannamut Tiporup Egede isertinneqarsimavoq. N-85-ermiut maannakkut isertitseqqippput. Matumuuni isertitsisoralugu. Peter Thorsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsisoq. Taamaalilluni N-85 quleraarpoq. Inuk Olsen, GSS-iminngaanniit, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, GSS 57-eraartillugu. Minutsi ataaseq, sekundit 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. GSS-iminngaanniit Karl Frederik Junior Frederiksen uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik toqqaarluaqalugu Isak Olsenip tuningamiuk. Tassalu minutsi ataasiunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Tassami. Hans Josenius. Uani unamminermi aappassaa Hans Josenius isertitsivoq. Vippi. Taanna utaqqisarput kisianni misilikkaluaqaat. Sekundit quliinnanngorput. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS 58-eraarluni angaavoq. N-85 aqqanileraartoq. Imminnut qujaffigereerpata takussavarput uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarnersoq. Ullumikkut assistinik taasartagaat tassa målertumik tunisineq immaqa Isak Olsen tassani tunioraanerpaagunarpoq. Annaasilluaqattaarlunilu aamma soorlumi aamma toqqarneqarnissaa eqqarsaatigineqarsinnaasoq. Suu, ilimanarpoq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. GSS-iminngaanniit Eqalunnguaq Christiansen. Isersimatinneqarnermini assersuinermi saassussinermilu ajunngivissumik Eqalunnguaq Christiansen arsarami titarnerup killinganiittuullunilu immikkuullarissutini aamma takutillugu sukkasuumik saassussinermi siullerni ilaalluni arsarfigilluatungaanut apuutipallattarami. Taamaalilluni ullamikkut Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitaqattaarnerit naammassivagut, aqagu nalunaaqutaq ataasinnguuleriarpat Inussivimminngaanniit piareeqqikkumaarpugut ullumikkut, qujanaq.